Abaturage bo muri Sudani babwiye ibitangazamakuru bitandukanye ko imirwano iberayo yakajije umurego mu karere ka Darfur gaherereye mu burengerazuba kandi ko nta kimenyetso cy'uko hari agahenge kazaboneka vuba. Kugeza ejo kuwa mbere muri Kenya, umubare w'abantu bapfuye wageze kuri 400. Aba bazize inyigisho zifatwa nk'ubuyobe bw'umupasiteri wababwiye ko gusenga biyirije ubusa kugeza bapfuye ari bwo buryo bwonyine bwabageza kuri Yesu. Muri Kongo, umunyamategeko uhagarariye umuryango wa Cherubin Okende, umudepite utaravugaga rumwe n'ubutegetsi wishwe mu cyumweru gishize, yatangaje ko umuryango wafashe icyemezo cyo kujyana ikirego mu nkiko hashakwa umucyo ku bwicanyi biteye isoni. Umuyobozi wa komite mpuzamahanga y'ubutabazi mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba, Shashwat Salaf, ejo kuwa mbere yatanze impuza ko hashobora kuba imvuru zaterwa n'iseswa ry'amasezerano n'Uburusiya yo kwemerera ingano ziva muri Ukraine kugera mu bihugu bikennye, ibyinshi akaba ari byo muri Afurika. Muri parike yo muri Shiri havukiye indogobe idasanzwe ifite inkomoko muri Somalia. Nyiri parike Ignacio Idarasowaga yabwiye ibiro ntaramakuru by'Abafaransa AFP ko ubwoko bw'izi nyamaswa buri mu kaga kuko zigenda zicika.